Hola, mi nombre es César Augusto Peña Girón, estudiante de la carrera de Contabilidad de la Universidad César Vallejo, y en esta oportunidad me encuentro inmerso en la experiencia curricular de Constitución y Derechos Humanos, en la que estamos participando de un proyecto importante, al cual hemos denominado Ética Verde. Aquí en esta imagen podemos apreciar que César se encuentra identificando un lugar para proceder con la siembra del suelo. Previo a ello, ha tenido que realizar una evaluación del terreno para saber si verdaderamente es óptimo o no. Como se podrán dar cuenta, en esta imagen nos encontramos identificando el suelo para saber si verdaderamente es apto para proceder a la siembra de nuestro árbol. En esta imagen podemos apreciar que visitamos el vivero del juego de Guatemala, porque ya habíamos tratado para habilitar a un árbol de pino. En esta imagen justamente estamos en el vivero adquiriendo la idea que estaba en ese entonces el árbol de pino es un árbol perenne que pertenece a la familia de las pináceas y al grupo de las coníferas, caracterizado por su forma cónica en la juventud, y es de gran resistencia frente a climas adversos. En esta imagen podemos observar el proceso de siembra que habíamos llevado a cabo. Por ejemplo, aquí César se encuentra haciendo un rollo para quitar las raíces del árbol, retira la bolsa de las raíces y procede a depositarla en la tierra para proceder a arrimarlo y empezar con el proceso de riego. Aquí hemos hecho un seguimiento y mantenimiento. En esta imagen César, por ejemplo, se encuentra realizando mantenimiento a la base del árbol para que éste crezca derecho, además de retirarle unas ramificaciones secas que se le han salido por producto de la adaptación por la cual está pasando este árbol. Plantar un árbol hoy es regalar vida, oxígeno y esperanza a las generaciones que vendrán. Tus manos de oro son el bosque de mañana. Gracias por hacernos partícipes de este importantísimo proyecto.